Bon dia na nos Minister di Labor y Asuntonan Social, Minister Glenbert Croes, profesionalnan den sala, miembronan di prensa, televidente na cas, un y tur siguiendo nos a traves di e diferente plataformanan social, bon dia y bon bini den otro conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaweps djesun di juni pa aña binti binti. Nos ta cla pa inicia y nos ta pasa palabra mesora pa nos Minister Glenbert Croes cu awe ta bay elabora ariba varios topico. Bon dia Minister, bon bini. Adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Masha danki na tur miembronan di prensa presente. Welcome back. Ta e prome rueda di prensa cu di dos. En todo caso mi prome rueda di prensa cu cu miembronan di prensa presente. Welcome back na nos trekker di Fase Task Force, directeur di dao, directeur di SVB cu ta acompaña mi den e rueda di prensa aki. Na henter nos digno pueblo di Aruba, feliz mainta. Mi kier a duna henter nos pueblo un update riba Fase, e fondo di asistencia social di emergencia cu segun ya caba djasabra awo ta diestres di juni. Tres luna pasá, diestres di mart, den e mesun sala aki, Minister President hunto ku nos tur ku a kompañ'é i e tim ku a kompañ'é a anunsiá na henter nos pueblo ku a konstatá coronavirus na Aruba. Djasabra bo nos ta yega tres luna, nos ta den e trayekto di sobrevivensia, emergensia, solidaridat, yuda otro pa tres luna kaba. Despues di diestres di mart ei, un par di dia despues, nos a lanta e Fondo di Asistencia Social di Emergencia, FASE. For di nada, tin hende a bisa ku nos a presipitá, nos a aktua purá, pero e realidat ta ku nos mester a hasi algu pasobra diestres di mart ora ku a anunsiá ku na Aruba tambe tin kasonan di coronavirus. Manera mi a yega bisa den pasado, ta manera kos ku mundo lo a kaba e momento, en todo kaso esei lo ta e sentimiento. Awe tres luna, kasi tres luna despues, un par di dia tres luna despues, tin fondo di asistencia social di emergencia ku ta e prome decision ku gobierno a tuma pa krea e fondo aki pa yuda tur hende ku ta perdiendo entrada. E ayudo financiero aki a bin na tempo, pero e tabata un un trabou colosal. E tabata un trabou grandisimo. Den fase nos ta bin atendiendo e trahadornan cu ta perdiendo cu a perde entrada, cuminsa perde entrada for di diestres di mart pasobra una bes cu a anuncia diestres di mart cu tin coronavirus crisis di biaha hendenan dunador di trabou nan cuminsa tuma decision pa manda hendenan cas. Y den fase tin trahadornan cu ta perdiendo entrada pero tambe ZZP'ers. Mi ke repasa un rato djis pa ta completo criterionan di evaluacionnan cu nos a mantene pa yuda tur hende pa e trahadornan ta cu bo bo mester tin un ID, un paspoort valido, ke men bo mester tin nacionalidad hulandes, yu yu di tera. Pero tambe si bo tin un bo ta un persona di afó cu permiso valido na Aruba, firma liber, bo mester a entrega bo payslip ultimo dosnan si bo ta cobra pa quincena, bo mester tin carta carta di dunador di trabou firma, bo mester tin cuenta bancario riba bo nomber. Ku number korekto, no? So nos hay hopi problema unda ku tin hendenan ta ta duna nan kuenta kuenta bankario ku no ta di nan pero ku nan nomber i ora e transferensia ta bin bek òf nan ta duna number di kuenta hon fout no ta kompleto e plaka no ta pasa. Durante e proseso di fase nos a amplia kriterianan pa pa yuda, suavisá e kriterianan pa pa yuda mas. Pasobra nos a ripará ku e kriterianan ku nos a stipulá na komienso ta ta hopi estrikto i fase ta un fondo di asistensia di sosial di emergensia ta pa un ayuda humanitario pa juist yuda hende pasa dor di e momentonan difísil aki hendenan ku a pèrdè entrada di biaha. I esei nos a hasi. Penshonadonan ku ta tin un èkstra trabou trahando, nos ta perkurá pa bin ku nan haña un yudansa tambe di di kuatrocientos sinkuenta florin. Part-timers tambe yuda yuda nan ku kuatrocientos sinkuenta florin. I i i tur esaki pa amplia e e e ban bisa e kantidat di hendenan ku pa nos pa nos por yega na mas nos por yega na mas hende pa nos yuda. I i boso sa kuanto hende a apliká pa yudansa? 16.000, kasi un tiki mas, 16.000. Entre 13.000 i piko trahadó i kasi 3.000 ZZP'ers ku individualmente mester a wòrdu evaluá. Individualmente, individualmente kada kaso mester a wòrdu mirá. 16.000. Segun mi mi tin e sifra eksakto in djiski, no? E proseso di fase, mi ta kia pa boso tin un bista riba dje, fase ta hasi e evaluashon i aprobashon den kuadro di un komishon, e ta bai SVB, SVB mi ke gradisí direktor di SVB pa boso koperashon i apoyo tremendo, tremendo. Das tambe, e despues ke SVB mand'é bèk pa pa fase, fase ta mand'é pa das, tin ora lo mester cross check ku ku senso. Pero mi ke gradisí tur hende na das tambe pa nan asistensia. I despues tambe ta bai pa Directie Financiën, Directie Financiën ta hasi e ultimo chèk i Directie Financiën ta paga. Ken ora ku nan bisa ku tin hende ta kedando ku e plaka di fase, esei no ta posibel. Administrador di finansas di pais Aruba ta Financiën, Directie Financiën. Nan tin e plaka, nan ta administrá e pagonan, nan ta hasi e transferensianan ku ta bai via Banko Sentral riba kuenta di kada di kada aplikante. Tambe tin e esho ku tin hendenan ku no tin kuenta bankario pero tin e nesesidat. I nos ta hasiendo un esfuerso, e no ta bayendo fásil, pero nos ta hasiendo un esfuerso pa e e pagonan kèsh tuma lugá manera nos ta paga tin ònderstan tambe kèsh, so tin hendenan ku no tin kuenta bankario. E pagonan cash ta bai un tiki struf, nos mester reconoce esey, pero tambe dor cu manera boso sa, kisas boso por a tende, e full e proceso di fase ta bao di scrutinio di Centrale Accountantsdienst. Nos ta contento cu Centrale Accountantsdienst, CD, ta haciendo su controle, su audit, su investigacionnan pa make sure cu nos ta, con ta bisa, anda responsablemente cu fondonan di di nos pueblo, pero tambe anda responsablemente cu e urgencia cu nos tin pa duna un ayuda humanitario pa ora cu bo duna e placa, famia, nan ta bisa popularmente bak un hoga. Famia no ya caba ta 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 den un necesidad critico, no. E ta un fondo di asistencia social di emergencia. Nos mester actua cu urgencia pa yuda famianan cu ta, ciudadanonan cu ta den e necesidad aki. Tambe riba e website nos ta tin un problema chikito meianochi atrobe, pero na e momento aki e website ta funcionando. Riba e website bo por weta e lista di aprobashon di e trahadónan. Bo ta bai riba e website, bo ta bai riba e bara spesífiko, bo ta haya weta tur e e numbernan, registronan ku wòrdu aprobá. Motibonan ku pagonan no ta pasa ta bon pa nos komunidat ta full full al tanto di dje. Number di kuenta no ta korekto, ma bai riba dje kaba. Kuenta di ban kuenta bankario ta riba nòmber di otro persona òf no tin kuenta bankario. Nos ta hasiendo e e esfuerso pa e pagonan kèsh i tambe dunadó di trabou haya loonsubsidie, haya supsidie di salario e ora e bo tin awor aki i esei ta e update último ku a wòrdu hasi riba e website di Fase Helpdesk. Tambe awor aki na e momento aki bo por weta e lista di aplikantenan di Fase ku a pasa pa haya supsidio di salario. Loonsubsidie. Pa ta eksakto, kantidat di trahadónan ku ta ku a apliká pa fase. Nos tin un total, i mi ke bisa e tur e presentashon, e datosnan aki ta wòrdu ge-email pa tur medio di komunikashon. Total registrashon di trahadó ta 13093. Total kaso ku ta den reevaluashon ta 1342. Mi ke bisa kinan ku no tin lista negativo. No tin lista negativo. Riba e website di fasehelpdesk dot com bo no ta bai haya un lista negativo. I dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi a komprondé ku lider di oposishon, señor Mike Eman, respetuosamente haya un lista di e negativonan di fase. Kon el hay'é nos no sa. E ta e ta bishitando e hendenan ku ta zogenaamd riba e lista negativo, pero ami respetuosamente pidi minister president pa nos chèk riba esaki pasobra ta bo ta deal ku privacy di hende, no? Total dòbel òf tripel òf mas ta 1932. Total di aplikante òf kasonan inkompleto ta 1851. Total di pagonan ku nos a hasi aprel i mei ta 11.730 pago. Mas di 11 mion florin a bai na asistensia sosial di emergensia den kuadro di fase kaba. Den proseso pa risibí pago tin 642. Di e full siman aki tin hopi pagonan a wòrdu efektuá i mi mester bisa boso, tur hende tin mi number ku ta 594 4204, ta pueblo ta pag'é i mi WhatsApp ta hot. Ora ku pagonan no pasa, bo mesa mi WhatsApp ta hot i mi ta atendé tur hende ku ta pidi mi asistensia. Mi ta get personally involved. Bo sa, tin hende no ta gusta, pero mi ta minister responsabel pa fase. Un tremendo team den kuadro di fase task force. Mi ta gradisido na Sabine representando PNT, Plataforma Nashonal di Trabou. Mi ta gradisido na direktor di DOW, mi ta gradisido na direktor di SBB, mi ta gradisido na direktor di DPL i full e team di DPL, full tur e trahadónan di DPL a wòrdu pone na disposishon di e fase task force, di mi bureau, di DAS, di Censo, di Financiën, tur hende ta kooperando, di DWZ, di bureau di minister di Financiën, di bureau di minister di Salubridat Públiko. Mi ta spera mi no laga niun afó. Mi ta gradisido na boso tur, pasobra tur hende ta bezig ta sloof nan mes uit. P'esei mes ora ku mi no sa si mi mag usa su nòmber públikamente, pero tòg mi ke hasié ora ku komo anékdota, un kompañero, un konosido di mi, Rodrigo Trump, a resaltá ku tin hopi hende ku no ta hayando nan pago. Nos a na fase task force a reuní kuné, mi mester bolbe reuní kuné. Mi ke pa boso sa ku kada krítika mi ta konsider'é un grito di ayuda, un grito pa yudansa, un grito di preokupashon, un grito ku ta un señal pa nos ku nos mester aktua i nos ta aktua riba tur. I mi ta apresiá siudadanonan manera entre otro Rodrigo ku ta bin padilanti yuda nos. Loke e ta hasiendo ta yudando nos. I mi ta konsiderá nan aliado di fase pa nos por yuda hende haya nan pago. I nos ta investigá tambe, so te ainda tin hopi hende ku no haya nan pago, nos ta skrutiná nan, so kisas tin hendenan ku pa un motibu òf otro válido no ta bin na remarka pa fase, pero dikon no tin un lista negativo? Pasobra nos ta reevaluando kontinuamente e nesesidat humanitario di persona, di su famia, no? I manera boso sa, gobièrnu a bin ku, el a bin ku fondo di asistensia sosial di emergensia fase, el a bin ku supsidio di salario, el a bin ku e MKB steun, e yudansa pa kompanianan chikitu, chikitu i mediano, el a bin ku alivio fiskal, nos a bin ku e yudansa di den koordinashon ku tur stakeholdersnan, ku di voedselpakketnan via Fundashon pa Nos Komunidat, Rode Kruis, Sede Aruba, tur hende, inisiativanan privá, bank, e sektor bankario ta yudando ku e periodo di grasia, bo tin VKB, SCCA, bo tin web, Elmar, Setar i otro, mi ta spera mi ta laga niun afó, pero tur hende di un forma òf otro uniendo den kolaborashon aki. I un reflekshon, ora bo weta notisia mundial, kiko otro paisnan grandi ta hasi, si bo pone den un rei kiko na Aruba nos ta hasiendo, e ta algo grandi. I atrobe nos ta agradesido komo siudadano i siudadananan na e apoyo ku gobièrnu di Aruba ku apoyo di gobièrnu di Hulanda ta dunando na esfuerso humanitario nashonal aki. Tambe mi ta kier, i atrobe bos tur ta esaki, un overzicht di financiën pa loke ta trata e pagonan di fecha i ku ta supstansiá e dos pagonan, e sumanan total, mi ta kier pa tur medio di komunikashon tene tambe. Un di otro sekshonnan ku ta kai bou nos ta ZZP'ers. Ta un komersiante independiente sin personal, sin trahadó. E aplikadó mester tin su ID, pasport válido, komo nashonalidat hulandes, yu di tera, pero tambe mester tin òf un permiso válido. Por ta un empresario ku permiso, firma liber. Pa esaki bo mester tin bo ultimo dos tres lunanan di BBO 2020, bo registro di Kamara di Komersio, un kuenta bankario lokal ku ta riba su nòmber. E proseso pa aprobá, e proseso di frase pa aprobá e ZZP, e pa e komersiante independiente sin trahadó, ta fase ta hasi su evaluashon, SBB ta duna su evaluashon, Censo ta hasi su evaluashon i Directie Financiën ta haye i Directie Financiën ta esun ku ta manda e transfer via Banko Sentral pa e pago tuma lugá. Atrobe no ta fase ta keda ku e plaka, no ta Glenbert ta keda ku e plaka, no. Via Financiën e ta bai. Tambe riba e website ei ora bo por weita un lista di aprobashon di pa komersiante independiente, ZZP. E overzicht di fase, pa nos weta kiko tur awor a siti awor aki, un total di 2.955 ciudadano ciudadana a registra pa ZZP. Registracionnan dobel ta 858, total di registracionnan corecto ta 2.097, Total di kompanianan positivo ta 670, total ZZP'ers ku a risibí pago ta 357, total di aplikantenan inkompleto, aplikashonnan inkompleto ta 1460 i den proseso di pago tin 313. Trobe kontinuamente nos ta reevaluando tur i nos ta hendenan ku no kumpli ku e rekisitonan nos ta yama nan, so nos kier pa nan kumpli pasobra Gobierno a presupuesta un suma substancial di placa pa yuda. Idea di gobierno ta cu tur hende cu tin necesidad pa haya yudansa, nos kier pa e haya yudansa lo mas pronto cu ta posibel. Puntonan importante pa ZZP, e ta importante pa nos comunidad ta na altura di dje, bo mester cumpli cu bo BBO, BAZV, BAZV, BAVP di 2020, mester yena bo persoonsnummer personal, Mester yena bo ID number personal, yena bo estado civil y bo mester tin cero empleado. E fase ta un fondo di asistencia social pa maximo tres luna. A menos cu gobierno tuma un otro decision, mientras tanto nos ta manteniendo e proposito original, original cu ta un fondo di asistencia social pa maximo tres luna. Bo registrá promé ku djesinku di mei 2020, bo ta haya e yudansa di aprel, mei i yüni. Bo registrá promé ku djesinku di yüni 2020, bo ta haya yudansa di mei, yüni, yüli. Bo registrá promé ku djesinku di yüli 2020, próksimo, bo ta haya yudansa di yüni, yüli i ougùstùs. Atrobe, a ménos ku bo bo kuminsá traha bèk, bo mester notifiká fase pasobra den e crosscheck nos ta bai haya sa. Si bo cuminsa traha bek no, anto e ora pa bo no haya fase di mas pa e fondo ey por rende pa esnan cu realmente mester yudansa. Riba e website fasehelpdesk.com bo ta haya e lista di aprobacion di trahador, e lista di aprobacion di ZZP, lista di esunnan cu mester tuma contacto cu fase, e lista tambe awor desde ayer anochi bo ta haya e lista di tur e aplikantenan ku a bai over pa loonsubsidies, subsidie salario. Esei ta un rato e update riba fase. Mi kier a un rato asina. Mi ta purba tene lo mas korto, konsiso posibel. Un di e temanan ku mi a wòrdu Critica riba dje, pero toch mi kier duna un update na henter nos comunidad pa loke ta trata e caso di e contratista Dickendorf na web. Mi tin un copia di e emailnan pa boso, boso tur lo haya un copia pa transparencia. Mi manda un instruccion 28 di april pa director di DPL, ku kopia pa e manager di DPL Oil and Gas Industry Desk, ku kopia pa direktor di web, ku kopia pa nos Minister President, nos Minister Hustisia, voorzitter di Raad van Commissarissen di Utilities, pa direktora di Dimas, Chief of Staff di di Ministerio di Hustisia i tambe pa e hefe di Job Center. E email ta dirigí na direktor di di DPL, unda ku mi ta bai sita. Apreciable Ronnie, esaki ta mi instruccion cu mi a duna 28 di april. Apreciable Ronnie, y cu su permiso mi ta use, mi a informa Director di web via voice note adelantando e instruccion aki na DPL cu nos lo no duna e compania Dik en Doof e cooperacion p'e siguiente motibonan, Esaki ta fe 28 di april. Nos a para tur prome permiso cu excepcion di profesionalnan cu specialismo cu no tin of no ta disponibel na Aruba. Wartsila, esaki ta opinion di Minister Glenbert Croes, Wartsila a viola maneho di gobierno di Aruba unda cu mester a contrata contratistanan local, profesionalnan local y trahadornan local na promer lugar. Wartsila a proceed pa contrata Dickentoof mientras cu tin contratistanan na Aruba cu por haci e trabou y mi opinion ta cu web mester a haci'e duidelijk na Wartsila cu loke segun mi web a lag'é habrí pa Wartsila kis sin tene cuenta cu maneho di gobierno di Aruba cu alaves ta aandeelhouder di Utilities NV. Cu na su vez ta aandeelhouder di web NV. Pa resolve e asunto aki, mi ta recomenda web y Wartsila tuma contacto cu Ronnie Iruskin, director di DPL, Sara Hardeveld, hoofd Job Center, Patrick Faro, manager di DPL Oil and Gas Desk, pa nos por duna e proyecto aki asistencia segun maneho di gobierno. Segun maneho di gobierno, Gabinete Wever-Croes, no gobierno anterior. Mi no ta mi no ta les'é pero mi ta manda boso boso ta haya kopia si di e email pa boso komprondé den riba e ultimo pagina ku di Dickendoof den ki forma nan ta nan kier traha. Ora ku a sali un karta ku Dickendoof lo a mawete nan a mand'é pa mi ku un un plomero of ta soldadero of ta anyhow cu segun despues nan a manda un email bisa cu e ta fake. Ora cu e carta ya sali cu nan a mand'e pa mi, esey ta segun mi siman aki no of ta siman pasa, en todo caso den ultimo nan aki m'a manda un instruccion atrobe pa e biaha aki m'a mand'e pa Lalo, nos Asesora hurídiko, Ronnie, direktor di DPL i Gerald ku ta asesor di Ministerio di Hustisia, atrobe ku kopia pa Minister President, Minister di Hustisia, Chief of Staff, direktor di Dimas. Unda mi a pidi nan pa plis asistí mi den notifiká tur instansia konserní ku niun trahador di e kompania aki no por drenta Aruba konforme mi instrukshon di 28 di aprel último. Plis tene mi informá ku tur outoridat i instansia a wòrdu informá i ku nan ta akatá e desishon i instrukshon aki di gobièrnu, ma komprondé ku delastu un di e outoridatnan konserní di imigrashon, DPL, Dimas, tur instansia warda nos kosa, segun mi tambe tur a wòrdu informá di e instrukshon aki. Web NV ta un Empresa di pueblo. Wartsila ta wòrdu kontratá pa traha riba un proyekto pa e pueblo aki, ku fondo di e pueblo aki. Nos ta verwagt ku maneho di gobièrnu unda ku bo mester kontratá kontratistanan lokal na promé lugá, profeshonalnan lokal na promé lugá, trahadónan lokal na promé lugá ta wòrdu respetá dor di kontratistanan djafó manera Wartsila, pero tambe dor di nos propio NVnan di gobierno. Maneho di gobierno mester ta mester haya su refleho den tur e NVnan di gobierno manera nos ta exigi den sector priva. Esey ta pa loke ta trata Dickendorf. Por ultimo e 77% cu ayera Ta mi persona como Minister di Labor a transmiti e cifra aki na lider di fraccion di mep pa su presentacion den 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 IPCO. E 77% a causa causa conmocion. Mi ta contento. Kel a causa conmocion. Mi ta bis'é di un forma kisas sarcastico. So en realidad mi no ta contento cu e realidad di loke e cifra ey ta refleha. E 77% ta refleha. Con grave e problema ta na Aruba. E cantidad di hendenan sin trabou, por ta no formalmente desemplea, pero sin trabou, y si no ta danki na un fase uitkering, si no ta danki na un loonsubsidie, si no ta danki na otro asistencianan, nan lo no por sobrevivi. Y apesar cu kisas entre cifranan di CBS y cifranan di dow por tin un tiki di diferencia, nos prome nos prome indicacionnan di nos guesstimate na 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 dow ta 77%, CBS ta usa un averahe di 73.1 pa hende hombernan, 77% pa hende muher, 69.6%. Echo ta ke ta reflehá kua sifra ku bo usa un situashon gravísimo ku nos tin na Aruba. I tambe mi ta bole resaltá si no ta pa esfuerso kolosal di gobièrnu di Aruba ku apoyo di gobièrnu di Hulanda, nos lo no ta sobreviviendo e krísis di coronavirus krísis aki pasobra bo tin un krísis di salud. Bo tin un crisis humanitario, bo tin un crisis social, crisis economico, crisis turistico, crisis financiero hunto cune. Y nos no, bueno, ta bisa, nos no ta out of the woods ainda, nos no ta, nos no a sali for di e problema aki ainda. Y mi ta bis'é den reflexion, mi ta bis'é den reflexion di ora e comportacion di nos, Ora ku toke de keda a wòrdu eliminá, ku nos a nos a bisa, ok, nos por, klaro ku nos tin derecho na kuminsá biba bèk, pero biba bèk kon? Meskos ku ántes? Pa nos haña nos mes den e mesun problema atrobe? Boso ta imaginá boso si nos mester haña un di dos wave, di dos gòlpi di un coronavirus partu? Biaki nos no ta sobrevivié. Ke men, ora ku nan a bisa mi e 70% a kousa komoshon. Mi a bisa ta supos di kousa komoshon. Ta pa un dado momento nos realisá ku ainda kisas lo pió ta dilanti nos. Ke men, manera ta bisa na ingles, it may get worse before it gets better. Loke ta importante ta ku nos ta hasiendo un esfuerso, tur hende, pa purba uni e mihó kabesnan ku por tin, nos mihó esfuersonan, nos mihó pashonnan pa nos krea un vishon nobo pa nos konstruí un pais nobo. Pasobra si bo wei ta bon, nos ta kuminsando for di sero. Bèk. Pero nos tin un bon fundeshi. E fundeshi ta experiencia di Aruba den e, cuanto aña nos tin Status Aparte awor aki? 34, no? 34 aña di Status Aparte. Ta nos fundeshi. En ora bo ta cuminsa di cero pasobra coronavirus a gewoonweg flatten nos out, manda tur hende riba cero, no? Nos mester a keda na nos cas, nos no por a sali, nos no por a saluda otro. Nos no por a brasa otro. Nos no por a traha ku otro. E ta pone bo den un reset i den e reset ei bo ta kuminsá for di sero, pero Aruba mester uni pa nos por konstruí e pais nobo aki ku nos kier laga atras komo herensia pa nos yunan. Laga nos pensa den reflekshon aki riba nos yunan, riba e tema di e sifra di desempleo, kisas ta bon pa nos djis reflehá riba e sifranan ki ku mi tin mi dilanti. Desempleo, e sifra di desempleo na Aruba tabata ta na 2015 7.3%, 2016 7.7%. Dia ku nos a drenta gobièrnu, 2017, e ta ta 8.9%. 2018, den kuadro di nos maneho, 7.3% desempleo. Boso sa ki ta ta e sifra di desempleo 2019 aña pasá? 5.1 desempleo. Nos ta ta bayendo bon. I ora ku e coronavirus crisis aki a dal mundo, nos a ta weta crisis di mundo, manera ta bisa. desaroyá su mes riba nos propio teritorio, riba nos propio suela. Nos ta na un guesstimate i bon, mi mester bisa ku e sifranan aki no nos no mester namorá na na un sifra. So kada dia e sifranan aki ta kambia. Mi ta pidiendo Dow pa hasi e ultimo assessment tene nos informá di e ultimo assessment. So e sifranan aki ta bai ta kambiando. Tur dia tin e merkado laboral ta kambiando diariamente. Pero un kos si, laga e sifra aki ta un wake up call pa nos tur ku ora ku nos ta hasiendo anunsionan grandi, esfuersonan grandi ku Aruba ta bai habri frontera bek, Aruba ta bai para bek riba pia, laga nos ta konsiente ku nos mester kuida e reapertura frágil aki. Dikon mi ta bisa frágil? Pasobra ora bo habri bo fronteranan, e chèns ta ku e coronavirus por ripití. I ora nos mester ta prepará p'e. Keme nos ta eksigí di nos komo pueblo un kondukta di konsiensia, un enfoke di konsiensia. Nos ta traha hunto pero ku konsiensia riba loke ta e, ban bisa, e richtlijnennan ku ku Departamento di Salud, RIVM, tur tur instansianan, World Health Organization ta ta eksigí di nos. Esei ta loke nos ta pidi. Ken ora ku e 77% a kousa konmoshon, e ta reflehá un realidat i dos, e ta e ta reflehá alabes ku e situashon ta sumamente serio i si nos no get our act together nos ta bai ta den problemanan grandi. Mi kier bisa alaves ku ora bo weta esfuerso ku henter gobièrnu ta hasiendo, mi ke bisa na tur hende ku tin preokupashonnan ful rònt di Aruba, nos ta tende boso gritonan di preokupashon, boso gritonan di krítika i nos ta aktua riba tur. Nos Minister President Evelyn Wever-Croes ta liderisando e esfuerso pa nos por konstruí e Aruba nobo aki i komo tim nos ta aktuando. I ora ku kisas lo por tin preokupashonnan, ku lo por tin diferente pensamentunan den gobièrnu, Minister President ta zòrg pa nos tur keda sigui e strea di nòrt ei komo nos lus pa kada paso i esfuerso ku nos tuma den konstruí e Aruba, rekonstruí e Aruba nobo aki ku nos kier pa keda tras pa nos yunan. Mi ta komprondé, mi ta komprondé ku so bo boso sa ku den tur kos tin polítika, no? Tin hende ke purba instigá. Mi ta komprondé, pasobra nos ta na víspera si, dor di e union den esfuerso aki, esfuerso nashonal aki, Ke apertura di e fronteranan, ke esfuersonan pa nos rekuperá Aruba, pa nos konstruí e Aruba nobo aki, mi ta komprondé ku tin speransa real, positivo na kaminda. I nos ta realisá ku tin hende ku no kier esei. Refineria, e proseso di refineria ta hasi hopi hende nervioso. E request pa expression of interest a kuminsá. Boso sa, humildemente, for di mi oposicion, nos a lucha duro pa e refineria habri bek, y e ta bai habri bek. Nos frontera ta habri bek, pero nos turismo ta bai bin bek. Aruba ta bai para bek riba pia. E Aruba nobo aki ta bolbe nace di nobo. Y mi ta comprende cu tin hende cu no kier esey. Pero mi ta kere cu, y si mi mag papia como minister di mep, nos a carga fama, nos a carga fama, Como mep, ta papia como mep awor aki no, un rato, como minister di mep, cu nos a bin semper a toca mep drecha loke avp a daña. Como gobierno nos ta drechando como team, como coalicion loke avp a daña. No ban laga niun hende destrui e Aruba nobo aki cu nos ke construi. Masha danki. Danki na Minister Glenbert Croes pa tur e informacion comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta. Nos ta bay pasa na e momentonan aki pa preguntanan di miembronan di prensa den e secuencia cu e miembronan di prensa ta sinta y nos ta pidi miembronan di prensa pa na momento di lansa e pregunta ta lanta y dirigi bo mes pa e microfono cu ta na bo man drechi. Nos ta cuminsa cu e prome pregunta di señora Andreina Morillo di Bon Dia Aruba. Andreina. Sí. Andreina, mi por gaña bo. Si bo permití mi di un forma di kombersashon, si bo kier mi gaña bo, mi ta gaña bo ke no ta. Pero mi no sa si ta esei ta loke bo kier. Bo ta komprende ke mi ke men? Mi ta preferá bisa nos komunidat, nos pueblo e bèrdat, pa nos realisá esfuerso kolosal ku nos tin pa bai rekonstruí Aruba. Atrobe, si bo weita e kondukta ora ku a eliminá e toke de keda ta komo si fuera ku no tin problema. I gobièrnu, danki na gobièrnu ku ku apoyo di gobièrnu di Hulanda nos ta sobreviviendo. Nos por kumpli ku tur e asistensia aki. Pero laga nos no hasi e mesun foutnan di pasado. Nos no a sali for di e problemanan ainda. Atrobe, mi por bisa bo último, mi por, bo sa ki mi por a bisa bo? 2019, Desempleo ta ta 5.1%. Komo polítiko, mi por no ta bisa suta riba e sifra aki. Pasobra e ta reflehá un un bon resultado pa e maneho ku desempleo ta bahando. Pero e realidat djawe ta hasi ku tur esfuerso ku nos a bin ta hasiendo, el a el a el a el a hiba nos bèk na sero. I mi ta preferá bisa bo e bèrdat ku gaña bo, Andrina. Pasobra si e impreshon ta ku nos, nan ta bisa na ingles sugar coat, mi no sa komo ta bisa esei na papiamentu, sugar coat e bèrdat, mi ta kere nos nos debe nos pueblo e bèrdat aki pa nos ta konsiente di e esfuerso ku ta tuma nos tur pa nos bai konstruí Aruba nobo aki ku nos ku nos debe nos mes, nos famianan i nos yunan. Danki Minister Glenbert Croes pa e kontesta. Nos ta kontinuá ku e siguiente miembro di prensa, señor Giovanni Lane representando Diario. Bon dia minister. E personanan ku den fase ta tin pa bisa nan a yena e nan ta tin e petishon inkompleto dus falta dokumento nan tin chèns di ban bisa si awor aki nan nan yena e bon nan haña tur e papelnan. Nan tin chèns di haña e lunanan bèk ku poder retroaktivo òf ta un luna tur nan haña? Dependé ki dia nan a nan hasi nan aplikashon, nan por hañ'é retroaktivo. Danki Minister Glenbert Croes pa e kontesta. Nos ta kontinuá ku e siguiente miembro di prensa, señor Tito Laclay di Noticia Cla. Minister, bon dia. Bon dia. Varios pregunta. Uno, riba fase, ta tin hopi keho durante nos transmision ku e telefon no ta traha i ku no tin kontesta. Esei ta un. Number dos, ta bisa ku tin miedo ku por hasi fraude, foral pa ZZP'ersnan den e trámite ku hendenan ta falsifiká informashon i ku na Hulanda tin kasonan kaba registrá di ayuda ku ta wòrdu duná na Hulanda i ku nan a kusa gara nan kon fraudevrij e situashon na Aruba ta pa por evitá Laga mi djis kontestá e último e rato segun bo ta sigui ku bo preguntanan no. Loke mi ta mi ta konsider'é asina importante loke bo ta señalá pasobra mi kier reflehá un rato or pa mi bai bèk na dieseis mil pa ta eksakto e ta si ban bisa dieseis mas di 16.000 aplikante entre trahadó i ZZP'ers ku a apliká pa yudansa. Ademas ku nos mester hasi un evaluashon individual di kada solisitut, nos juist pa bai i nos a detektá, juist pa bai hasi un skrutinio debido di e legitimidat di e dokumentonan ku ta wòrdu uploaded online, nos nos a bai print 16.000 file. Pas i den kuadro di hasi e èkstra èkstra skrutinio ei, nos a identifiká, por ehèmpel, permisonan falsifiká, no? Nos a di nos a ku nos a pasa pa e instansianan konserní. Ke men, mi ta gradisí bo pa e pregunta pasobra e e ta pone nos resal pone duna mi oportunidat pa mi komuniká na pueblo ku 16.000, mi sa si tur hende ta realisá, 16.000 evaluashon individual awor así, mester a prentan file tambe pa hasi un èkstra skrutinio pasobra bo no por a weita online bon, awendia bo por pone firma hasta copy paste firma, juist pa nos hasi un èkstra skrutinio, anto ora ku bo weita bo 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 hasi e evaluashon físiko, anto bo no ta sigur di bo mes, e persona ku hasi intake. di fase, den kuadro di e fase tin por yama tambe dunadó di trabou, hasi e èkstra call ei pa un èkstra due diligence pa juist evitá loke bo ta señalando. Bo bo punto ta válido. Tambe riba e parti di 77%, hopi media a ta ta huiverig pa usa informacion pa e no ta un grito politico y en bes di uno basa riba hechos. Ta posibel cu nos por haña documentacion di e cifranan aki cu ta mustra realmente cu no ta un grito politico? Cu tur respet pa minister pa esaki. Y tambe minister a bisa un rato pasa cu e 77% ta formalmente no desemplea. Kon nos tin ku interpretá esaki i ta bisa e ta òf e no ta desempleá? E ta e mesun tipo di desempleo ku e sifra di 5.3 ta menshoná òf ta algo por ta diferente? Si bo ta permití mi splika, e 5.1 ei ta hendenan desempleá sin trabou i sin entrada. E hendenan aki Nan tin un trabou, pero por ta nan ta na no work no pay, nan ta na zero hours. Ke men formalmente nan tin nan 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 no ta traha nan no ta trahando, por ta ainda legalmente ban wak kiko tin pasa despues ku ku e ora ku kosnan bai bek na normalidat, nos mester bai weita kuantu di e hendenan aki realmente ta bai keda den servisio di e dunadó di trabou ora ku Aruba habri so ora bo habri bek, bon sa si business ta bai ta na 100% bek. Nos sa ke no ta bai ta na 100% bek. Ke men, nan ta, nan ta, nan, nan no ta, e hendenan aki no ta trahando, nan tin un trabou den formele zin, kisas legal, so nan tin un kontrakt, nan kontrakt no a wòrdu ontbonden, no, pero nan no tin un entrada. Ekonomia no ta generando e plaka pa nan tin un trabou independientemente ekonómikamente den servisio di nan dunadó di trabou. Si no ta pa e fase ku gobièrnu ta duna, si no ta pa e loonsubsidie ku gobièrnu ta duna, si no ta pa e MKB steun, alivio fiskal, tur e otro otro asuntunan ku ku gobièrnu ta duna yudansa, e hendenan aki no tin entrada. E kantidat di trahadónan ku ta hayando 60% di nan salario ta danki na e loonsubsidie di gobièrnu, ku gobièrnu ta dunando sektor privá pa nan paga nan trahadónan. Un hende ku ta bisa e sifra e ora No ta un cifra real, e no ta blijk algo real sino algo cu e situacion cu nos ta awor aki, con minister ta reacciona riba un declaracion asina? Wak, pa nos e 77% di nos punto di bista, pakico nos ta usa e cifra? P'e duna nos un indicacion cuanto hende ta no ta trahando, no? Atrobe nan por tin un trabou pero nan no ta trahando y nan ta y e cifranan aki ta wordo saca cu analisa di e datosnan di fase, e datosnan di loonsubsidie, anto asina e cifranan aki ta wordo haci, analisis dor di CBS, analisis dor di dao, e ta e ta wak e cifra aki awe por a cambia caba diariamente no e mercado laboral ta desaroyando, e situacion ta desaroyando y nos, laga mi duna bo e noticia aki, kisas e un tiki tambe un reflexion riba e pregunta di Andreina. Nos meta ta pa e cifranan aki indica nos e situacion n'e momentonan aki, aki par e dia, aki un siman e ta bay ta diferente, pero nos meta ta como gobierno ta, y p'esey nos a bin, esey ta un otro tema pa un otro momento, nos a bin cu un plataforma nacional di trabou, Ku fin di e aña aki, mi lo por para dilanti bosonan, bisa ku e sifra di desempleo en todo kaso lo no ta 77%, e lo ta bai ta hopi ménos, pero probablemente e sifra di e aña aki ta bai ta hopi mas ke 5.1. Ke men e ta un sifra pa nos traha kuné riba e kantidat di hendenan ku na e momentonan aki no ta trahando i ku si no ta pa loon, si no ta pa loonsubsidie, fase i tur otro asistensianan, nan no tin un entrada. Ekonomia di Aruba no ta generando sufisiente entrada pa por mantené e hendenan aki ku un salario independientemente. Atrobe ta, atrobe ami ta, ami ta, ami ta sinti komo mi mester bis'é, Danki na Gobierno di Aruba ku e apoyo di Gobierno di Hulanda. Finalmente ta posibel pa haña un sifra real, dus ku tur respet, ku di hendenan ku no ta trahando awor aki i ku no tin trabou i ku at all sin esunnan ku ta tin trabou pero awor aki no tin entrada? Danki. Abo abo ke haña sa e kantidat di hendenan ku realmente a pèrdè trabou. Ke men ku no tin ku no tin ni trabou, ku di bèrdat a pèrdè trabou i no tin entrada. Korekto. Ok, nos ta, nos ta check esei. Nos ta check esei. Danki Minister Glenbert Croes pa e kontesta. Nos ta kontinuá ku e siguiente miembro di prensa, señor John Watts di Noticia Impacto. Minister, bon dia. Con respecto a e tema, siguiendo di mi colega, ta un tema cu ta causa polemica den e media, tocante e cifra cu e gobierno ta presenta, ayera nos a wak tambe cifra di 67%, esey ta un cifra a base di e personanan cu ta legal na Aruba, persona cu ta registra na Aruba, pero tin otro grupo di persona tambe cu mester tira un bista p'e, pasobra por bira un problema social. Nan tambe ta haci parti di e 77% y kico ta bay pasa cu nan tambe en e parti di trabou? Director Dolo por corrigi mi segun mi cu no, pero loke ta refleha bo si con aun mas grave e situacion ta. Comprende? Ke men lo atrobe bo pregunta ta sumamente valido. Esaki ta kontemplá esnan ku ta registrá, esnan ku nos tin datos riba dje. Danki na fase i dou, ku yama nos tin nos danki na na fase i loonsubsidie nos a haña un bista riba e aktividat laboral den un nos merkado komersial unda ku tambe nos a konstatá hopi iregularidat. Pero na e momentonan aki no ta momento pa bai atendé e iregularidatnan. Nos ta awor ki ta enfoká riba e ayudo sosial humanitario di emergensia den e krisis aki di coronavirus i i pero e situashon aki a duna nos un refleho, un bista hopi kla riba tur e iregularidatnan ku ta wòrdu ku tin efonan den e sektor den den tur sektor i i pa loke ta trata e situashon den relashon entre dunadó di trabou ku nan trahadónan. Hopi por ehèmpel trahadónan ku no ta registrá na SVB. Hopi trahadónan ku por ta ta tin un payslip pero nan e kono bisa afdrachtnan e e pagonan pagonan fiskal sosial bo sa sosiale lasternan no ta no ta wòrdu pasá. E men e e e koki a duna nos un bon bista riba un trabou grandi ku nos tin nos dilanti i pero tambe tambe un lès komo dunadó di trabou. Si bo weta kiko coronavirus crisis e coronavirus crisis a hacia nos, miho bo haci bo conan bon. Registra bo compania, registra bo trahadonan, re paga bo belasting, pasobra Dios mediante cu nunca mas e capitulo aki ripiti, si un dado momento calke calamidad dal nos den futuro, si bo ta registra, bo tin bo negoshi, haci bo negoshi segun reglanan, ora cu bo mester bin pa asistencia, E lo ta hopi mas fácil. Atrobe, Dios mediante, esaki lo ta e, e, ban bisa, e último capítulo di calamidad pa nos, pa nos enfrentá. Esei ta nos plegaria. E di dos pregunta ku mi tin ta, komo ministro di Labor i Gobierno di Aruba, awor aki nos ta den un proseso di fase, hende ta hayando fase pa tres luna, pero ki ta bai pasa awor e Ora e plaka di tres luna ta kaba, ki ta bai sigui awo? Ku nan ta bai mantene su mes? E gobierno tin un plan trahando riba esei? Bon pregunta. Mi no por kontestá bo na e momentonan aki, pero mi ta, mi, loke sí mi por kontestá bo lo siguiente. Meskos ku gobierno di Aruba no a bira lomba p'e kalamidat aki, i no a bira lomba pa e nesesidat di nos pueblo, biniendo ku fase, biniendo ku loonsubsidie, biniendo ku MKB-steun, biniendo ku alivio fiskal, biniendo ku tur e yudansanan, nos kompromiso ta ku nos no ta bai laga niun hende, nos no ta bai laga niun hende desampará. Ke men, si un dado momento, mi ta sigur, ora ku e momento yega, ku nos mester tuma un desishon, e rekuperashon no ta bayendo manera ku nos kier, no no mes lihé ku nos kier, Probe Dios laga e bai lo mas lihé posibel, pero nos lo tei, pasobra kòrda bon, nos ta papiando di fase, nos ta papiando di di loonsubsidie. Boso sa komo Minister di Asuntonan Sosial mi ta enkargá tambe ku ku bijstand, no? Nos kantidat di bijstandnan a subi, nos ta dunando alrededor di 2746 siudadanonan bijstand, no? Entre guns ku normale uit ku ku bijstand uitkering, ke men Bo pone sociale bijstand, fase, loonsubsidie. Segun mi, cu tur humildad, no tin niun otro caminda na mundo unda cu tin tanto ayudo social humanitario manera nos ta haci. P'esey mes, ora cu mi ta tende hendenan ta preocupa, mi kier pa tur hende cu ta preocupa y ta expresa nan preocupacion a traves di critica, mi kier pa nan sa cu nos ta tende nan critica, pasobra nos ta considera nan critica como un grito pa ayudo y nos ta tende tur y y. Mi mi kier pa tur hende sa ku e minister president ku nos tin t'ei pa sigurá ku tur hendenan krítika haya oido i haya, bayame, korekshon, haya yudansa, haya akshon. I i i p'esei esaki ta un momento ku ami kier ekspresá tòg mi ta gradesido ku nos tin e liderazgo di nos Minister President ku ta liderisando un proseso di un rekuperashon ekonómiko, rekuperashon sosial, un konstrukshon di un pais nobo, un Aruba nobo nos kier pa nase ku e reapertura di e pais aki, pero ku un kondukta sosial, un kondukta di konsiensia, un kondukta di enfoke, un kondukta laboral, un kondukta empresarial ku lo hasi nos yunan digno di loke nos a hasi pa konstruí Aruba nobo aki di nobo. Danki minister. Mi tin e ultimo pregunta minister ku mi tin ta por ta e e topiko no bin na remarke pero mi kier tresele dilanti pasobra ta e e situacion y e keho di e comunidad. E e punto ta ku tin persona ku tin seis, shete, dies permiso y ta pega ainda shete, ocho, cinco permiso ke ta pega den labor. E i esei hopi dunadó di trabou ta usando komo excuse pa bisa bo mester tin bo aprobashon di labor o mester bin bo permiso pa bo traha. Mayoria di e persona ta pega na kas pasobra nan ta buskando e manera di di solushoná e problema di e permiso pero e ta pega den labor. Anto kon e minister por yuda pa esaki ta bai mas lihé? Nos lo sinta, ami ku mi kolega minister di hustisia, e asunto aki tin atenshon di nos. Di mi colega, compañero Minister di Husticia, señor Nadine Becker y mi persona, nos lo ta reuniendo riba dje pa resolve tur e asuntonan aki. Nos no ta bay laga niun dunador di trabou haci mal uso di un tema asina pa asina perhudica, pero e perhudica e traha, e ciudadano of e ciudadana. E preocupacion mas grandi cu nos tin ta pa nan no keda sin un AZV card, pa nan por tin atencion medico si un dado momento emergencia Dios laga cu no, bati nan un porta. Danki Minister. Danki Minister Glenbert Cruz pa e kontesta. Nos ta bai pasa pa e siguiente pregunta ku ta di señor Hilario Donker di Hits 100 FM. Minister, bon dia. Bon dia, Hilario. Ya, saka mi for e inklaridat aki. A menshoná ku diesseis mil persona a haña fase, a haña plaka via fase. Awor mi a komprendé ku tin 37 mil persona ku ta sin trabou. Bo por a splika kon e gap ei, unda e gap ei ta? Ya, bon pregunta, pa tur klaridat. Nos tin, duna bo un ehèmpel, e promé pago nos tin mas di 8000 siudadano, siudadana a haya pago, e promé pago di fase. Dor ku a introdusí loonsubsidie, 72.2% di esnan ku haya e promé pago di fase a bai over pa subsidio di salario. Ken ya caba nan no ta e fase. Por lo cual e di dos pago mas di 2000 hende a haya e di dos pago di fase. Claro tin hendenan nobo ta biniendo dor cu nan situacion laboral of nan situacion ta cambiando y den cuadro di amplia suavisa e criterianan di fase pa nos por yuda duna mas yudansa humanitario posibel no tin mas hende ta biniendo na na remarca. Pero nos a nos a haci. Entre promé pago i di dos pago, nos a hasi un total di 11.730 pago. Entre promé ku di dos pago. E kantidat, total kantidat di trahadónan ku a registrá na promé instansia ta, òf te awor aki ta 13.093. Pero si bo mester bai añadí na e momentonan aki kantidat di hendenan ku ta haya loonsubsidie, e kantidat di hendenan ku ta haya fase, e ta duna bo un refleho, no? Fuera di esnan ku ta hayando bijstand, e ta duna bo un refleho di kiko e e sifra di kantidat di hendenan ku ta loke nan ta yama kwetsbare risicogroepen. Gruponan ku ta na riesgo, so bo sa ki ta grave, hopi di e hendenan ku ta haya loonsubsidie fase, e chèns ta ku nan ta bai haya trabou bèk. P'esei nos a bin ku e Plataforma Nashonal di Trabou. Ke men atrobe nos por atendé e krísis aki ku papia mitá bèrdat, no bisa e sifranan kompleto, skonde tras di e realidat. Pero ami ta preferá pa nos debe i nos debe nos pueblo e bèrdat, manera ta bisa kuru, no? Pa nos ta konsiente di e esfuerso kolosal Gobièrnu por hasi di su banda. Pero e ta tuma un esfuerso ku un kódigo di kondukta pa pa nos tur komo pueblo, pa komo komo komunidat. Si nos tur no duna di nos banda, Anto e gran esfuerso aki lamentablemente lo fracasa. Awor, nos ta den e fase unda cu e economia interno a keda reviva. Awor, esey ta nifica cu hendenan cu a perde trabou, prome cu esey lo por a haña trabou bek. Tin un bista cuanto hende a haña trabou bek? Awor ki awor ki mi no tine, pero nos ta bay check esey tambe. Atrobe laga nos realisa motor di nos economia cu ta genera entrada pa sector priva, trahador y gobierno. Aruba ta depende mas di 90% di turismo, ta depende di e factor externo, internacional, por lo cual loke nos ta haciendo, e palabra ey mi no ta bay usa awe, pero loke nos ta haciendo te awor aki ta yuda otro, yuda otro, stimula un economia local cu nos no por wanta sin cu sin e factor externo, sin e apertura pa turismo por bin duna nos e forsa atrobe pa loke ta tra como nos nos unico pilar economico. P'esey mes Mi ta komprondé ku ora ku e notisianan sali ku tin chèns pa e refineria habri, tin chèns pa bin industrianan alternativa, mi ta komprondé den konteksto polítiko e ta hasi sierto hendenan nervioso pasobra bo sa kiko ke men ku fin di aña turismo ta floresiendo, refineria no si un kandidato pa pa tum'é over. E ta e ta duna un refleho di un esfuerso nashonal di tur hende eksitoso i mi ta komprondé ku tin hende ku tin problema ku si nos logra Construi Aruba nobo aki bek. Nan ta weita e ramificacion político. Mi ta papia pa mi, pa nos, pa nos coleganan oponentenan político. Ok, esaki ta e ultimo pregunta. Minister di Finanzas a bisa varios bia cu e motibo pa cual mester haña ayudo financiero di Hulanda ta pasobra no tin placa na banda, no tin un buffer na na pa loke ta e parti financiero di Aruba. Awor, una bes cu nos sali for e situacion aki, e crisis, lo ta bon pa Traha riba esei, pero ku tabatin un buffer. Juan Hilario, No mester skibi loke bo a kabi bisa. No mester skibi riba piedra pa tur hende keda kord'é. No, definitivamente, hermano. Pero bo ta komprondé, 2017, ora ku nos a drenta den gobièrnu, loke nos a heredá ta un mega debe monstruoso ku ta un baranka riba kabes di kada siudadano. Un baranka no bisa manera un baranki ayo, un di barankanan mas grandi di Casibari, mi kisa mi usa Casibari, ke ama riba kabes di kada siudadano na Aruba, siudadana na Aruba. I pa nos ta ta imposibel pa nos a traha e buffer ei pensando ku nos lo haya e kalamidat mundial aki di coronavirus riba tera rubiano, riba suela rubiano. Pero hecho ta keda y mi ke duna mi colega, mi compañera, mi amigo Ministro di Finansa y Economia, Xiomara Maduro un un reconocimiento special. Xiomara hunto cu nos Minister President loke a pasa na medidanan dificil cu nos mester a tuma den e ultimo dos aña y shete lunanan aki, loke nos a haci pa Recuperá di e situacion di e debe monstroso cu nos a hereda di Gabinete Mike Eman a yuda nos hunto cu e apoyo di Gobierno di Hulanda pa nos sobrevivi te awor aki. Nos mester habri, nos economia mester bin bek, nos mester bay bek na nos, con ta bisa, na nos bida diario, no bay bek na nos bida di antes, no. Bai bek na nos bida diario, pero ku un kondukta nobo. I esei e situashon nobo aki ta eksigi di nos. Danki Minister Glenbert Croes y asina tambe nos ta yega na e parti final, e final di e prome parti di nos conferencia di prensa. Nos ta gradici Minister Croes pa tur e informacionnan comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta, hunto cu presencia di Señora de Groot di Fase, Señor Kok director di dao y tambe Señor Jacobs cu ta director di SVB. Nos ta gradisí bo p'e sintonia. Nos ta klausurá e promé parti i nos ta bai prepará pa nos siguiente minister ku ta Minister Rudy Lampe. Keda bo safe paden sin hasi di mas. Domino's ta pa bo te na bo port'i cas. Disfruta di dos medium barbecue chicken pizza of dos medium pizza di dos topping cu henter bo famia pa 36,50. Tene cuenta cu social distancing. Yama Domino's of subi dominosaruba.com. Mas facil ainda, download bo app di Domino's pa hasi bo pedido y probecha di e special mientras cu abo ta safe na cas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Selebrá nos kultura, nos jeito, nos historia, nos hospitalidat, nos sosiedat. Sertifiká bo mes. Diario TV. Nos ta kla pa kontinuá ku nos konferensia di prensa di gobièrnu pa awe djaweps djesun di yüni i nos ta kla pa bai pasa palabra mesora pa nos Minister di Enseñansa, Siensia i Desaroyo Sostenibel, Minister Rudy Lampe. Bon dia Minister, bon biní. Awe Minister ta bai elaborá ariba vários tópiko. Bon dia Minister, adelante ku e tópikonan di awe. Bon dia miembronan di prensa, awor e palabra bon notisia a kai ku nos ta bai kumsa ku e bon notisia. Mi por anunsiá ku. Pa 21 di mei último e Landsbesluit Deviezenprovisievrijstelling a keda adaptá i esaki ta un bon notisia pa esnan ku ta pagando nan préstamo di duo dor ku nan a studia na Hulanda, anto nan ta paga bèk e debe aki di nan estudio i dor di e kambio ku a wòrdu hasí den lei ta asina ki ku esnan ku ta paga i nos tambe a elaborá bários biaha riba e tópiko aki, bo por paga via un bo kuenta di duo na CMB, bo por paga bo debe lokalmente. Si bo hasi esei, awor aki ku e kambio di lei aki ya no ta nesesario pa paga e devise provisi na Banko Sentral. Ke men esaki ke men ku e 1.3% ku kada bes mester a paga dor ku ta trata di ku e debe ta na euro, awor aki si bo ta hasié via e banko lokal di e kuenta ku Duo tin i ku den e bo ta hasié e transakshon aki lokal tambe, e ora ei bo no tin nodo di paga e devisio provisi. Sigur esaki ta yuda esnan ku ta pagando nan debe di Duo di Hulanda i e ta un alivio chikito den e periodo aki di crisis cu nos tur ta pasando aden. Mescos cu nos a bin ta traha riba e Aruba lening cu nos el a nos a bahe na cero punto cero por ciento di interes, ke men Ku esei tambe ta un alivio pa esnan ku tin ku paga nan Aruba lening. Esaki ta un otro alivio i nos ta trahando riba mas solushonnan riba e topiko aki ku nos ta spera ku den futuro nos lo por anunsiá tambe. E desishon aki di gobièrnu di Aruba a haya elogio di parti di otro partnernan den Reino i inclusive Ministerio di Enseñansa di Hulanda. P'esei aki rato tambe mi tin un reunion cu Ministerio di Enseñansa di Hulanda cu mester a cuminsa ya caba di esnor. A menciona cu esaki ta un bon ehempel cu Aruba ta dunando tambe na e otro paisnan den Reino manera Corsou y Sint Maarten y pa e proximo Konferensia ku nos ta bai tin e vierlandenoverleg entre e ministernan di edukashon di Reino. Esaki lo bira un punto di agenda unda ku lo bisa ku Aruba a duna e bon ehèmpel pa e otronan por sigui. Ke men sigur un bon notisia pa esnan ku a bai studia na Hulanda i awor ki ta pagando nan debe bèk. Pa loke ta e situashon ku. Da paso pa futuro ku ta edu un skol pa nos muchanan speshal, e MLK kinderen, ku ta nos ta yama nan moeilijk lerende kinderen na Hulandes. I nos tin ku bisa pa inisiá tur mucha ta inteligente. Kada un persona tin un otro tipo di inteligensia mas desaroyá. E muchanan aki, nan inteligensia emoshonal, nan ta super inteligente kua inteligensia emoshonal. I p'esei nan meresé e edukashon ku ta pas pa nan. Pasobra kada mucha tin su talento. I e ora ei mester haya e tipo di enseñansa ku ta pas ku su talento. Mi kier a djis menshoná akinan un karta ku di sinku di februari 2020 ku mi a haya di e direkteur di SCPB ku ta menshoná ku danki na e maneho ku mi a bin ku nele ku nos mester separá e loke ta Skol pa MLK kinderen i ora ku un mucha por ehèmpel ku tin otro tipo di atenshon e meresé, si nan tin problema di kondukta por ehèmpel, anto e ora ei bo tin ku duna nan e atenshon ei. I e la skirbi mi ku mi dor di mi insistensia pa a haya 15 mucha, a haya schooladvies pa bai SPO. SPO ta e Enseñansa sekundario pa MLK kinderen, pa e muchanan aki. I ku mi maneho ta pa separá realmente, wak realmente si e muchanan aki tal tipo di skol ta pertenesé na nan òf no. A bin resultá ku di e diesinku muchanan aki ku a tòg a stroom door pa EPB, Un mucha so a bai SPO, di e diesinkunan. Miéntras ku diesinku tabata destiná pa bai SPO, a resultá ku dieskuater di nan tabata nan pa nan tabata pas un otro tipo di enseñansa i nan a keda EPB i nan ta sigui progresando. Anto dor di e maneho aki ku nos a bini, i p'esei nos a bini ku Skol Dornasol tambe, Unda ku muchanan ku tin mester di atenshon pa loke ta nan kondukta, por ehèmpel, nos tin un skol speshal pa nan. Anto dor di esei e kantidat di mucha pa e skolnan di SBO a baha. I awor aki Paso pa Futuro tambe e di dos aspekto ku mester tuma na kuenta ta ku E kabesante di e Skol Paso pa Futuro mes a bin ku e proposishon pa krea e manera el a yam'ele scharnierklassen na SPO Santa Cruz. Kiko e ta referí na dje? Ku den e último añanan bo a haya ku na e skolnan ei nan a krea un zevende klas. Anto ora m'a bira minister m'a bisa un lagere school ta bai di eerste te zesde klas. I bo no por tene un mucha ku ya ta adolesente, ta birando grandi, bo no por keda tene huntu ku muchanan chikitu. Ta lógiko ku un adolesente kier ta na un skol pa adolesente. Anto esei e palabra ke men di scharnierklassen. Ku e adolesentenan aki mester bai e ora ei na SPO Santa Cruz. I e proposishon ku a bini di parti di e kabesante di Paso pa Futuro nos ta traha riba dje. Anto tumando na kuenta e dos faktornan aki e skol Paso pa Futuro ta bai tin ménos ku shen mucha. No ta kuestion ku nos ta dividí e skol. No, e ta keda un skol, e ta keda un tim, solamente ku ya e adolesentenan ku a krea e zevende klas, nan no ta bai, no no ta bai tin zevende klas mas, nan mester stroom door bai SPO Santa Cruz, ku ta e enseñansa sekundario pa e muchanan aki ku mester di e atenshon aki. Anto ora ku nos a kumsa papia, ya un aña kaba nos ta papiando ku e kabesante di skol, den e kombersashonnan el a aseptá ku e ora ei e edifisio ku nos ta destiná na Cerro Blanco, ku bisa ta okey pa e muchanan e ora ei por bai einan, pasobra e edifisio ku tin awor aki, loke ta ex Mater Dei, banda e postkantoor, Ta un edifisio trahá pa mas ku treshen alumno. Ántes asta API tabata einan. Ke men ta trata akinan di un edifisio grandi i e ora ei, ora ku m'a bira minister, mesora m'a haya señalnan di e tim di Beatrixschool ku anan si no kier keda ku dos tim separá. Pasobra e situashon bou di gobièrnu anterior, Beatrixschool a wòrdu dividí. Bo tin algun klas na Dakota, YMCA Dakota, i algun klas na Cerro Blanco. Anto e tim tabata sinti ku esei no ta sano i nan tin rason, pasobra si bo ta un skol bo mester ta komo un tim huntu na e mesun espasio. Anto e ora ei Nos a wak ki posibilidat tin pa trese e tim di Beatrix School huntu i nos ta bai amplia Beatrix School. Pakiko? Pasobra e kantidat di alumno na Playa i Nort pa skolnan públiko ta birando mas grandi. Anto e ora ei p'esei nos a bin ku mas klas na Skol Kudawecha, na Prinses Amalia, na Arco Iris awor aki nos ta hasiendo kambionan tambe. pa bin ku un skol primario einan, ke men nos ta ampliando nos skolnan públiko pasobra e kantidat di alumno ta kresiendo den e bario, regionnan di Nort i di Playa. Ke men juist nos ta duna mas apoyo na nos skolnan públiko den e region aki, pasobra e demanda t'ei. Anto ta p'esei tambe e ora ei nos ta bai amplia Beatrix School. I e edifisio di Beatrix unda nan tabata ta, banda di Juliana School, e edifisio ta bai kosta miyones pa renob'ele. Anto e plaka ei Aruba no tin di pa hasié na e momentonan aki. Anto p'esei nos a wak ku e edifisio di ex Mater Dei School e ta mas apropiá pa un skol grandi, manera Beatrix School ku ta bai bira mas grandi. Anto e edifisio ku tin na Sero Blanco ta un edifisio chikito, e ta mas apropiá pa un skol mas chikito. I nos lo zòrg pa kualke otro fasilidat ku tin mester pa nos muchanan aki di Paso pa Futuro, nos lo zòrg pa nan. I e ta importante e ora ei pa nos wak ku no ta trata akinan ku nos lo ta duna ménos atenshon na nos muchanan speshal. Al kontrario, nos a krea fasilidatnan pa asina ki nos muchanan speshal haya e edukashon ku nan meresé. Nos ta trahando na ougùstùs, nos ta bai start ku un enseñansa sekundario nobo pa nos muchanan speshal na Skol Dunuman. Ke nos ta ampliando e fasilidatnan pa muchanan ku tin sierto nesesidatnan speshal na Skol Dornaschool. Nos ta trahando pa juist duna e apoyo di ekspertonan, di spesialistanan pa nos muchanan speshal. I p'esei e fasilidat di Sero Blanco e pa loke ta e kantidat di mucha ku Paso pa Futuro tin, lo e ta adekuá pa nan i si mester añadí èkstra fasilidat huntu ku e doño di edifisio, sea nos ta hür, nos lo sòrg pa esei den diálogo ku e dosentenan. I p'esei e ta nos ta importante pa nos trese e otro banda di medaya ku esaki a tuma lugar, nos tin un aña ta trahando riba e plan aki den diálogo ku e kabesante di Paso pa Futuro. Pa papiando di diálogo, aki rato diesdosor mi tin reunion di diálogo ku e dosentenan di Kolegio San Nicolas i dosor di atardi ku e kabesantenan di e skol Abraham de Veer i Pieter Boerschool. Pasobra e moshonnan di Parlamento di Aruba tabata hopi kla mes. Parlamento di Aruba ku ta e órgano mas haltu a pidi Minister di Enseñansa pa dialogá. I en bèrdat pa loke ta e skolnan aki di San Nicolas, awor ei nos a papia ku e kantidat di alumnonan na Playa Nort ta kresiendo, p'esei mester hasi mas grandi nos skolnan públiko den e region aki, ta nèt kontrario ta pasando na San Nicolas. E kantidat di alumnonan ta bahando den e área di San Nicolas. I ta p'esei e ora ei bo tin ku wak i nos ta premirá ku por el momento e nan no ta bai oumentá, bo mester buska e ora ei forma di kooperashon entre e diferente skolnan ku tin na San Nicolas. I nos no a tuma niun desishon. Nos a firma un intentieverklaring ku SPCOA. ku ta e direktiva di skol protestant ku tambe tin vários skol na San Nicolas. Un intentieverklaring e palabra mes ta bisa, e ta un intenshon bo a ekspresá. Anto ta awor ta bai kumsa e diálogo. I p'esei e diálogo nos ta bai tuma ful e aña eskolar nobo i si na final Tanto e dosentenan komo e direktiva di skol bisa bo sa e no ta kumbiní niun di dos parti, e no ta bai dor pasobra yun desishon no a wòrdu tumá al respekto. Meskos ku loke nos a firma ku e Fundashon Edukashon Kombiná, ku ta De Schakel, ku Kolegio San Nicolas. Nos a tuma un aña. Di tempu ke men kuminsando for di ougùstùs pa e diálogo entre docentenan y e Fundacion Educacion Combina y si na final di e trayecto bisa e no ta cumbini niun di dos banda, e no ta bay door pa Fundacion Educacion Combina maneha Colegio San Nicolas. Pasobra Colegio San Nicolas e conseho cu nos a haya di Departamento di Enseñansa tawata pa e bira un scol bilingual, Hulandes, Ingles. Y eynan nos kier a cunsha un pilot y e unico cu tin experiencia cu enseñansa bilingual ta De Schakel. Anto p'esey nos a pidi nan servicio pa yuda nos pa asina ki nos por set up un scol bilingual na Colegio San Nicolas. Y pero esey ta un servicio cu nos a pidi nan. Si na final e docentenan y e directiva mes bisa bo sa e no ta posibel pa traha hunto, anto e ora ey e no ta bay door e outsourcing cu nos tabata kier a haci di Colegio San Nicolas na na Fundacion Educacion Combina. Ke men cu e nos a den e MB, e Ministeriële Beschikking, cu ta coresponde na loke nos a firma cu e Fundacion Educacion Combina, en berdad nos a awor aki a cambia un palabra cu no tawata na su lugar pasobra nos a nos a firma cu Fundacion Educacion Combina y loke ta para den e Ministeriële Beschikking, nos a firma pa dialogo, anto den e Ministeriële Beschikking ta tin poni palabra overname, nos a saque afo, nos a haci e cambio ey pasobra corectamente e docentenan ta bisa ta dialogo nos ta bay dialoga, un tin decision ainda. P'esey mes nos a corigi cu palabranan cu por duna e impresion cu un decision a wordo tuma. No, from day one nos a bisa cu no ta un decision a wordo tuma. Nos tin cu dialoga pa wak na final di cuenta ki decision ta bay tuma lugar pa loke ta e scolnan aki di San Nicolas. Mescos cu from day one nos a bisa nan ta keda scol publico. Nan ta mantené nan karakter públiko i esei ta poní den tur dos e intentieverklaring ku nos a firma. Nan mester ta open voor alle gezinten. Fundashon Edukashon Kombiná ta un skol neutral, ta un ke men einan nan no tabata tin niun problema mes i SPCOA ku ta un direktiva protestant a firma den e intentieverklaring ku e skolnan ta keda open voor alle gezinten. Públiko pa tur alumno. Ki men for di inisio nos a bisa nan ta keda skol públiko. Tambe for di inisio nos a bisa ku no ta bai tin oumento den e schoolgeld. E ta keda meskos loke awor aki mayornan ta pagando. I for di inisio nos a bisa no tin niun kambio den e rechtspositie di e dosentenan. I esei ta keda riba mesa. Nan ta keda personal di gobièrnu. I p'esei e ta e lamentabel di biaha ku tòg, apesar ku nos a keda ripití e informashonnan aki, tòg e mentira ta keda wòrdu ripití eifó. I finalmente pa loke ta Prins Bernhardschool, nos pa medio di dialogo tambe nos a yega awor na un akuerdo ku e skol ta bai keda te tres di juli ta bai keda ofresé su servisionan pasobra ta trata di un programa di un aña. Anto nos tabata kier a kuminsá dor ku nos a risibí fondo di Hulanda pa migrantenan. Especialmente di Venezuela, nos tabata kier a cera e scol prome pa asina nos cuminsa cu e trabounan di renobacion, pasobra nos a ricibi e fondonan di Hulanda y awor aki riba peticion di e docentenan a bisa nan mester toch di algun siman mas pa nan rond af e programa. Eynan ta trata di un programa di un aña so, no ta trata di un scol cu nos conoce cu tin klasnan cu ta sigui, no, e ta un programa di un aña. I nan a pidi algun siman èkstra pa rond af e programa i nos pa medio di diálogo nos a konsedé esei tambe. Awor aki pues e tres di yüli ta bira e nan ta sigui te tres di yüli ku nan servisio edukativo einan. Si tin kualke otro pregunta. Danki Minister Lampe pa tur informacionnan brinda. Nos ta bay pasa over rapidamente pa e preguntanan. E prome pregunta, adelante señora Andreina Murillo di Bon Dia Aruba. Un pregunta cu mi tin di e scol Paso pa Futuro ta si Minister lo considera evalua e muda e scol despues di accion di maestronan e dia di ayera unda argumentonan pisa a wordo duna pa expertonan riba enseñansa especial pa no muda e scol aki pa otro lugar. Esey mi kier. Sí. Wel, nos tin un aña ta dialogando cu e cabesante di e scol y p'esey e argumentonan cu mi a trece dilanti awor ey ta mustra cu e no nos no ta perhudicando ningun mucha cu ta bayendo scol Paso pa Futuro y nos no ta perhudicando e maestronan tampoco cu e mudansa pasobra nan ta keda den playa. Ta algun e ta cerca di otro unda ex Mater Dei ta y Cerro Blanco. Ke men pa transporte bo no ta perhudicando ningun hende, e mayornan tampoco pasobra bo ta keda den playa. Y nos tin un reunion planea djaluna cu e e team di Paso pa Futuro of ta of ta mañan pasobra tin diferente reunion ta tuma lugar segun mi ta mañan nos a schedule un meeting cu e team di Paso pa Futuro y mi ta kere cu loke e nos a trece dilanti awor ey si cu bo nos tin e necesidad di en berdad uno un scol manera Beatrix cu e team ta dividi nan mester bin hunto den un facilidad y esaki ta e facilidad mas grandi cu tin awor aki y nos tin cu amplia Beatrix school ke men e ora ey e facilidad aki ta mas apropia pa un scol hopi mas grandi cu ta manera Beatrix school. Y di otro banda e team di Paso pa Futuro no ta wordo dibidi, pasobra ta nan mes a bin cu e proposicion cu e adolecentenan ta miho pa nan stroom door bay SPO Santa Cruz, anto e team cu ta keda cu Paso pa Futuro, esey ta e team di e scol Paso pa Futuro cu a bira un scol en berdad hopi mas chikito. I ku ta bayendo den e direkshon ku e ta bahando bou di shen alumno, no? Ku un poko ta e grens ku loke nos lei ta stipulá pa loke ta skolnan regular, no? Pero dor ku ta trata di un skol pa muchanan speshal, pa nos a nos kier duna tur atenshon posibel pa e tim aki keda funshoná komo tim pa ofresé e servisio na e muchanan aki. Danki Minister Lampe pa e kontesta. Nos ta bai siguiente señor Giovanni Ley no tin pregunta. Nos ta kontinua ku siguiente miembro di prensa. Adelante señor Laclay di Noticia Cla. Minister tin varios pregunta. Bon dia. Riba e parti di paso sigur tin un akuerdo entre minister i e kabesante schriftelijk ku e mudansa ta bai tuma luga. Si esei ta staat vast kaba ku e akuerdo tei. Number dos, weliswaar ta bisa ku tin menos mucha i e lokal ta mas apto pa un grupo mas chikito, pero mi a komprende ku juist e espasio muchanan mester pa loke ta E forma di siña ekiponan ku nan tin, pero esei ta wòrdu traha einan, pero espasio mester ta apto pa nan i nan no ta zower bon den espasionan mas chikitu. I e kambio ei tambe tin efekto riba riba e dosentenan si riba riba e muchanan. Si meneer por konfirmá, mester por konfirmá esei. Tambe minister ta bisa ta bai kombersá, tin un diálogo ku vários di instansianan. E pregunta ta. Diálogo ta nifiká tambe inspraak òf dus ku dor di kombersá e kambionan ku ta ta poni riba lista por tin kambio despues di e diálogo, dus tin inspraak riba esei si òf no. Finalmente vários instansia di skol inkluyendo Simar ta tin preokupashon ku e deklarashon ku Minister Presidente a hasi siman pasá djabièrnè ku ta Malestar cancela hopi decision, pero ainda no no ta tin confiansa pasobra nan ke wak e zwart op wit. Tin intencion pa duna e informacion ey zwart op wit cu e cambionan cu minister a anuncia siman pasa cu ta para nan daadwerkelijk ta wordo para. Tot nader order of esey no ta posibel? Thank you. Sí. E nos Minister President den su declaracion a cumpli cu e peticion di Parlamento. So Parlamento ta e organo mas halto di pais Aruba. Y loke Minister President a declara ta loke mi a declara den Parlamento tambe, cu nos ta start e proceso di dialogo. Y no tin niun decision tuma. Mi no por cancel algo cu no ta tuma. Ta p'esei tin diálogo. E diálogo por bai both ways. E por sigui, e no por sigui. Ta p'esei bo ta dialogá. Pasobra si bo di antemano kaba bo sa ku e no ta bai dor, pakiko dialogá? Òf si di antemano bo sa ku e ta bai dor, pakiko dialogá? Ke men ta p'esei ora ku Parlamento a pidi pa e diálogo i loke nos Prome Minister tambe a deklará ku nos ta bai dialogá, ku no tin niun desishon tumá, Anto ta p'esei e ora ei bo ta bai sinta na mesa. I bo no ta bai sinta na mesa gewoon pa sinta na mesa. Bo ta bai sinta na mesa pa diskutí un onderwerp. Anto den e kaso aki nos tin ku diskutí tantu pa loke ta San Nicolas, nos tin ku diskutí kier tweetalig onderwijs, kon ta bai hasié òf no. I e kantidat di muchanan ta birando ménos. Kon nos ta bai resolvé si ta sigui òf no asina aki òf ta bin kooperashon entre skolnan? Ke men esenan ta e tópikonan ku ta bai dialogá, pero no tin niun desishon tumá. Ke men bo no mi no por pone pretu riba blanku ku a kènsel algu si no tin desishon pa kènsel. Loke tin riba mesa ora ki ta dialogá i dialogá ke men both ways. Ke men e por ta e kaminda aki òf e otro kaminda. Sí, mi tin e akinan mi a kontestá e dos preguntanan ku bo a menshoná, ku bo a sobra two in one e ora ei. Anto e promé pregunta, nos tin e, mi tabata den diálogo bèrval ku e kabesante di e Paso pa Futuro. I nos tin korespondensia si unda ku e ta proponé e scharnierklassenan aki pa bai SPO Santa Cruz. I nos ta mira tur e datonan komo menshoná awor kon e kantidat di e skolnan, e kantidat di alumno na skolnan pa MLK kinderen ta bahando pasobra nos maneho ta dirigí riba esei ku un tipo di skol mester korespondé na e talento di un mucha. E mucha tin derecho riba passend onderwijs. E rason komprondé ku basá riba e akshon di ayera por tin un miscommunication entre kabesante i dosentenan ku nan ta resistiendo na e mudansa ku nan a anunsiá ayera? Ami ta p'esei m'a pidi un diálogo ku ku ful e tim ku e kabesante pa asina ki nos por aklariá e mal entendido ei si tin mal entendido al respekto. Pero e e mi no a kontestá ful e promé pregunta ainda. Tito a menshoná tambe ku nan ta bisa ku e espasio mester ta mas amplio pa e muchanan aki. Wèl, e espasio ku tin na Cerro Blanco, bo por kalkulá ku einan por bai ya kaba por lo ménos den skol regular mas di doshen mucha. Na awor aki ta bai tin einan ménos di shen mucha. Ke men einan bo mes por saka bo sòm ku e espasio ta sufisientemente amplio pa e muchanan aki. Pasobra si pa un skol regular e espasio ku tin einan por bai mas ku doshen mucha i awor aki bo ta ofresé e espasio aki pa ménos ku shen mucha, ke men e ora ei ta garantisá ku e muchanan tin sufisiente espasio einan. E diálogo ku ta tuma lugá ku e tim ta duna espasio pa eventual kambio ku por ta no a wak algu i pa bera marcha bisa boso kiko ban draai terug pasobra su minister bisa ku niun di desishonnan ta ta zwart op wit dus mi no por hasi no ta algu desisivo kaba tin espasio pa ainda kambio òf esei si ta un desishon òf un pensamentu ku no por draai bèk mas. Nos por hasi ahustashon, por ehèmpel si resultá nos por papia ku e doño di edifisio na Sero Blanco ku lo mester algu èkstra, anto via e diálogo ku e tim ta bisa. nos por hasi ahustashon na esei. No, mi ke e kambionan di di muda pa no muda mas. Esei mi ke men. Dus e desishon ei ku ta bai di despues di e tim, bo sa kiko mihó nos tòg no muda mas. E desishon ei por bin kambio òf esei si ta stat vast ku e kambio, e mudansa ta tuma lugá? Sí, esei no tabata denter di e diskushon di e moshonnan di parlamento. Ke men esaki a bin awor aki i e nos ta trahando kaba riba e ehekushon di e desishon aki huntu ku Beatrix i paso awor aki paso pa futuro nos ta bai den dialogo pa realmente mustra ku loke ta e kritikanan ku tin ku realmente na e otro edifisio ta bai respetá e nesesidatnan ku e muchanan aki tin. I na final di kuenta, semper ora ku realmente bo no por sali afó, semper tur e senario por kambia. Ami ta un minister ku ta habrí pa diálogo. Boso mes ta kòrda tempu di SPO Santa Cruz, SPO Brasil. E dosentenan a bisa ku no ta kumbiní pa SPO Santa Cruz i SPO Brasil bai den un edifisio i na final di kuenta nos a kambia nos desishon al respekto, skuchando den diálogo ku e dosentenan. Danki Minister Lampe pa e kontesta. Nos ta bai ku e último pregunta. Adelante señor Hilario Donker di Hits 100 FM. Bon dia minister. Minister, ayer anochi mi tabata na Jolabay Sport Park unda ku sindikato Simar a yama e maestronan di skol. Sinku skol tabata presente, representantenan. Bo tabatin kantidat di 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 mayornan ku tur bini ta hopi yen. E e mensahe di esnan presente tabata pa no pa mantene skolnan públiko na San Nicolas. Nan a sta un t-shirt bisti San Nicolas deserve public school, proud teachers. Esei tabata e mensahe. Awor e pregunta ta, nan a haña e mensahe ku a a pone un paro na lokual ku tabatin riba mesa den pasado? No, mi awor mi a contesta e pregunta caba. Sí, sí, ma mi mira señor Hilario, mi mira señor Mike de Meza, diferente asina aki na e reunion ayera na Joe Laveist. Y mi ta e manera mi a splica awor, ningun momento nos kier a cera scol publico na San Nicolas. Ke men esey ta e Mal informashon ku ta wòrdu duná. Nos a bisa ku e skolnan públiko ta keda skolnan públiko i asta den e intensieverklaring nos a pone e klóusula ei ku loke ta tantu e SPCOA komo e Fundashon Edukashon Kombiná ku nan ta keda mantené nan openbaar karakter pasobra esei ta un openbare skol. Openbare skol ke men ku e tin e ta konserbá su openbaar karakter. Esei ke men from day one nos a bisa ku no ta sera skol públiko, e skolnan ta keda skolnan públiko. Ke men e ora ku ta bin ku un demanda asina aki nunka esei tabata riba mesa. Anto p'esei e no ta komprendibel ku Simar ta pone algu asina riba mesa ku nunka tabata ter sprake. Awor, bo tin e direktivanan di skol ku mi ta supone ku tin informashon tambe ku skolnan públiko ta keda skolnan públiko na San Nicolas. Awor, kon bin e dosentenan no sa esei? Direktivanan no tin kontakto ku e maestronan di skol? Por konkluí esei? No. Mi no ta kere bo por konkluí esei. E informashon ku nos a duna For di inisio, públikamente mi deklarashonnan públiko tawata ku e skolnan ei ta mantené nan karakter públiko. Awor, dikon tòg ta keda ripití un mal informashon? Esei mi no por kontestá. Mester puntra e ora ei na e otronan pakiko ta keda duna mal informashon. Awor, pa loke ta e parti di Koperashon ku lo mester bin entre Schakel i Kolegio San Nicolas. Minister bisa ku tabatin un MB riba mesa ku ta indiká ku lo bin e fusering. Awor, una bes ku esei ta pone pretu riba blanko, no tin, no por konkluí ku esei ta un desishon tumá ku abo kisas a trese kambio den esei? Si, pasobra no tabata match ku otro loke ta e karta ku nos a manda unda ku nos ta splika ku ta bai tuma un aña pa dialogá, anto e ora ei e no ta match sierto palabranan den e MB i p'esei nos a kambia awor aki e MB pa nan dos ta match ku otro. Mi por bisa tambe acerca cu e nos a habri e solicitatie pa e management team di Colegio San Nicolas intern pa maestronan di Colegio San Nicolas tabata tin un siman cu nan por a solicita, ni un a solicita. Ke men cu nos a habri e oportunidad pa docentenan di Colegio San Nicolas por ta parti di e management team, e Despues di un siman a sera e deadline y awor aki nos a habie pa extern, pero e periodo di un siman intern ni un docente di Colegio San Nicolas a solicita pa ta parti di e management team di un aña na Colegio San Nicolas unda cu ta bay ta dialoga cu e team. Awor prome cu a compila e MB no por a dialoga dialoga pasobra awor tin awor ta dialoga mientras bo tuma bo pone preto riba blanco caba. Si bo dialogá promé, anto despues pone pretu riba blanku òf no pone pretu riba blanku, no tabata mihó? No, pasobra ku e loke a pone riba pretu riba blanku ta e proseso di diálogo di un aña. P'esei nos a papia di un management team ku ta tuma un aña e tempu pa bai dialogá ku e dosentenan pa wak ki direkshon nos ta bai ku Kolegio San Nicolas. Esei a wòrdu poni pretu riba blanku. Danki Minister Lampe y asina aki tambe nos yega na parti final di nos conferencia di prensa pa awe djaweps djesun di juni. Nos ta gradici Minister Lampe cu a elabora ariba varios topiconan, gradiciendo miembronan di prensa presente, un y tur cu a sigui nos a traves di e diferente plataformanan social, deseando bosonan un feliz dia bendiciona. Masha masha danki te den un proximo oportunidad.